Jew mi hna nih puai an ngeihmi lak i puai pakhat an ngeihmi cu biakinn luhpuai ti an ngei i hi biakinn luhpuai hi Solomon nih biakinn a rak sak i Pathian sin i dedication a rak tuah i biakinn an rak hlanhnak puai khi si loin a voi hnihnak biakinn hlanhnak an ngeihmi puai a si ti hi cinken awk a tlak ngaingaimi puai pakhat a si. Zeiruangah dah biakinn pakhat cu Pathian sinah voi hnih tiangtiang cun pekchanhnak an rak ngeih tiah cun Antiochus Epiphanes timi pa hi a rak sual tuk i anih cu a sualnak hi biaknak doh le kalh le Jew mi hna ngaihchiatter le an Pathian lungfahter kha a rian ngan cem ai chia i Jew mi hna hi zeitin ka tuah hna dah an lung a fah cem lai ti kha a ruah ti a ruahmi cu an temple chungah hin an fih bik cemmi vok hin raithawinak tuah ning law Jew mi hna nih ei awk hmanh in ruah lomi sathur hnawm cem hi an temple chungah luhpi ning law tlangbawi nih tuu thi he lawng in rai a thawinak hmun chungah hin vok that ning law a thi le thau vialte hin cu hmun thiang chungah raithawi ning law dah an lung a fah bik lai ti kha ruat i Antiochus Epiphanes nih cun vok nganpi a thah i a thi le thau vialte kha lak i Jew tlangbawi nih hmun thianghlim i raithawinak an tuah tawnnak ah khan a vung luhpi i hmun thianghlim ah cun vokpi thau le vokpi thi cu raithawinak a vung tuah ciammam i a nalh a thlet. Raithawinak an tuah bantuk khan a duh paoh khan an hmun thiang kha Jew mi hna nih sathur cem i an chiahmi vokpi thau bak le a thi kha hmun thiang ah a luhpi i raithawinak a tuahpiak hna. Jew cu an lung a fak taktak i Jew an lung a fah tuk ning cu an zeizong vialte a simi Pathian an biaknak le an hmun thiang kha an fih cemmi vokpi thau in Antiochus Epiphanes nih raithawinak a tuahpiak tik hna an lung hi a fak kho taktak. Cu Jew mi hna bu cun unau paral ṭha taktak an rak um i zumhnak biatak ahcun kan thi awk zongah kan thi awk si ko a timi unau rual an rak um i cu unau rual nih cun Antiochus Epiphanes cu fakpi khan an vun doh i temple kha a kut chung khan an lak ṭhan i temple thianhhlimhnak kha a voi hnihnak an tuah. Cu vokpi thau a luhpi i a thurhhnawmhmi vialte cu raithawinak an tuah ṭhan i an thianhhlimh i biakinn kha rededication an tuah i a voi hnihnak pekchanhnak puai an ngei i cu puai cu Jew mi hna tuanbia an philh khawh lo caah biakinn pekchanhnak kha kum fate an run tuah i cu puai ahcun Jesuh zong hi biakinn a voihnihnak pekchanhnak ah a hung kai ve caan a si ti hi John dal hra na rel fate caang 20 le caang hnihnak hi biakinn pekchanhnak puai kha Solomon nih temple a vun sak i biakinn tharte Pathian sin i ap khi si loin misual pawl nih vokpi thau in an biakinn an thurhhnawmh dih hnuah a voi hnihnak pekchanhnak an ngeihnak puai a si hi cinken awkah a sunglawimi tuanbia Jew tuanbia a si. Cu cu biakinn pekchanhnak ahcun Jesuh zong cu a hung kal ve. Jew pawl nih bia an rak hal i bia an i ruahnak in atu kan relmi bia vialte kha a hung chuakmi a si. A luancia kum zeimawzat ah khan cu he ai lo rua tiah ka ruahmi cu evangelist pawl nih khua pakhat ah crusade an tuah i evangelist pawl nih kan biakinn an thurh an ti i an tlun le cangka tein vokthau pahnih an thah i evangelist keneh kha vokthau pahnih in Laitlang ah an rak ṭawl bal. Zeiruangah dah vok nan tha tiah kan hal hna siahcun an kan leh dingmi cu evangelist pawl nih thawngṭha an chim i kan biakinn an thurh i vokpi thau in kan ṭawl ti khi an kan leh dingmi cu si hnga. Khua pakhat ah a si ṭhan i evangelist an kal ṭhan i an tlun bak khan biakinn thenhnak dingah vok an thah ṭhan. 2005 hrawng ah khan a si. Pathian minung hna khuaruahhar ngaingai si chan hi ai thleng ngaingai. Antiochus Epiphanes nih biakinn chungah vok thau a rak luhpi bantukin evangelist keneh ṭawlnak zong i vok thau kan hmanmi hi Antiochus Epiphanes nih a tuahmi he ai lawhnak zeimawzat cu a um in ka thei. Asinain atu tu ahcun Bawipa nih lam a awn i thawngṭha chim hi hmunkip ka kip ah ai ong ngai cang. Atu hi ka kum lio ah khan khua pakhat nih kan nu kha phone an vun chawnh i Kharpi chungah crusade a kan tuah piak kho hnga maw? Khamhnak bak bak lawng kha chim seh tiah an ti. Kan nu khan vun chawnh i kan nu a lunghrinmi cu khamhnak bak bak lawng tiah khamhnak kha voi thum voi li khi emphasize an tuah i an chim ma cu cu zeidan duhmi si hnga tiah khan kan nu cu ka ti i an ka ṭih pa i salai cu ka ti. Kei hi Laitlang ah cun an ka ṭih ngai i khua kip ah a kal kho lomi ka si. Khua kip ah phungchimnak nawl a ngei lomi ka si. Ka kal khawhnak tete zong cum nain ka kal dingah an siarem deuh lonak hmun tampi a um. Khawmhmanhsehlaw tuchun tutan ah hika Khrihfabu hna nan vun ka sawm tikah hin kai lawm ngaingai. Sunglawi taktak Pathian thawng an si. Cu biakinn pekchanhnak ah cun Jesuh cu hung kal ve i cu a hung kal tikah Jew pawl nih bia an halmi cu zeican sau dah Messiah na si le si lo hi lungawl ṭawm in na kan chiah i Messiah si rua tiah cheu nih kan in ruah i a cheu nih si rua lo tiah kan in ruah i Messiah na si le si lo hi kan chim tuah. Jesuh nangmah hi Messiah na si maw tiah bia an hal tikah Jesuh nih a lehmi hna cu ziah Messiah ka si le si lo cu keimah nih ka kaan chim a hauh ṭung lo. Ka pa nawl peknak in ka tuahmi mithi ka thawhternak, mizaw ka damternak, ti le rawl ka karhternak, khuaruahhar thil hmelchunhnak ka tuahmi vialte nih pei Messiah ka si cu an langh i tette an khaan ko cu. Sinain cu tette khangtu hmelchunhnak tampi nan hmuh zongah cun nannih nih cun nan ka zum hlei lo. Nan ka zumh hlei lonak a ruang cu ka tuu nan si lo caah a si ee tiah a ti. Jesuh nih zumtu vialte kha a tuu tuu a kan ti. Zum lotu vialte kha saram dang min a phawt hna kan ti lai cu. Tuchun ah biakinn khat te ai pummi hi Jesuh tuu a simi zong tampi nan um i Jesuh tuu a si lomi meheh zong tampi nan um lai ti cu a fiang i cu meheh le tuu chiah ti cu a caan ahcun a ṭha ngai nain a caan ahcun ai laklawh caan a um. Asinain tuu le meheh ṭhen caan cu amah le a caan te a ra te ding a si ko caah nihin ah pastor nan rian hi nang tuu na si, nang meheh na si tiah ṭhen caan a si lo caah ai tluk ai ruang tein tuu rawl pek peng khan an in pek hna i tuu na rak si ziar lo a si siah cun pastor ka hlen rua tiah maw ai ruat lai ci, nangmah le nangmah nai hlen kha si. Hla remmi hna kan zoh hna i tuu nan si taktak maw ti hi ka khuaruah har i nan aw cu a ṭha, nan hlarem ning zong a ṭha sinain Jesuh tuu taktak nan si dih ma? Meheh hna nan um sual maw? Khika hrawnghrang hna ta tuu a si lomi nan um sual maw? Kan sia nan herh ngai ngai. Pathian minung hna Pathian biachim hi minute 45 hei nawn nawk i dihter khi Pathian biachim si lo. Nihnak bia chim zong hi a si khawh chungah cun zuh thluahmah ding ram ah kan kal cang in ka thei i nihin cu a taktak le a ngaingai in kar hlan caan a si. Hlan ah cun a phung in biakinn va phak paoh le va pek ve phot le a phung cang i kal caan kha caan saupi kan rak hmang cang i nihin cu kha ram ah khan kan um ti awk a si lo i. Caan hi a nai chin lengmang cang ca le caan par ah kan um caah fanu le fapa vialte hna hi biakinn chung phak sawh lawng hi a za lo hi Jesuh i ka tuu a ti taktakmi turun taktak le Jesuh tuu taktak a simi si hi a rak biapi taktak i kan zoh hna hin tu zong cu nan um lai ti cu ka fiang bak. Sinain ka fian bakmi cu tuu a si lomi kisau pipi zong nan um bak ti cu ka hngalh i amah balte nang hi tuu na si nang hi tuu na si lo ti ṭhennak nawl kha Pathian nih ṭuanvo a ka pek lo caah kan ṭhen ve hna lai lo i hi zong hi ṭuanvo a pek hlei hna lo caah in ṭhen ve hlei hna hlah sehlaw hitihin in khal phawt ko hna seh. Asinain a poimi cu Pathian tuu zong nan um i Pathian tuu lo zong nan um ti tu cu kan rak i hngalh awk a si. Cu Pathian tuurun tuukawm chungah hin piangthar lo kan rak um sual ding hi a poi tuk ding a si caah piangthar lo in maw hla sau tuk run remh lai ci, piangthar lo in maw Khrihfa upa rian caan sau tuk run ṭuan lai ci, piangthar lo in maw tuurun chungah hin ṭuanvo ngei in run um lai ci ti hi siaherhnak le ralrinnak fak pin pek kan duhmi hna a si.